Bang. Ben, apa-apaan lu? Kesel gua. Atuh kesel jangan pohon pisang, Bem. No. Double T. Jangan pohon pisang lu gebugin. Kesel gua. Ntar kalau semuanya orang yang tahu nih, minta ganti rugi, Bem. Lu nggak tahu sendiri. Masalahnya semalam gua gimana. Kita cuman bikin video, Bem. Lu kalau Bodo sampai ganti amat. Pohon pisang orang. Lu pengen tahu video lu subscribe lu turun, viewer lu turun, bodo amat, bukan urusan gua. Semalam gua kecewa. Gua ke Ih. rumah malam ke rumah Ah, Double T. kacau lu. Ntar kalau ganti pohon pisang orang Bodo gimana amat. Lu? Gua ke rumah Double T. Yang lancung saudara gua. Ya berarti lu kalah star. Udah, ikut gua lu mendingan sekarang. Saudara gua nggak suka itu. Lu mau kemana lu, Nge? Lu kemana? Kemana lu? Bem, gue sebenarnya nggak ada tujuan, Bem. Berarti sama dong. Gua juga nggak ada tujuan. Berarti lu sama gue CS satu. Udahlah, lu mendingan ikut gue yuk. Kemana? Yang penting mah hari ini kita girang. Ayo. Kemana sih? Ya udah, ayo bahaya. Gua aja lah pokoknya. Ayo. Bem, Woi, masih lu mau kemana? Kan kita nggak punya tujuan. Tapi kan sekarang kita satu tujuan, Bem. Oh gitu. Ayo ikut gue lah. Oke. Ayo. Orang mah kalau kagak niat bikin YouTube, jangan suka ikut-ikutan bikin YouTube lah. Kan gue udah bilang, di YouTube mah duitnya lama. Ngacak-ngacak algoritma doang kalau begitu mah. Akhirnya viewer gua turun. Dolar lama banget lagi. Eh, bego, gelit salah. Eh, lihat no. Ada bukan, kan paus gede banget. Ah, mana? Ya, ini mah urusan gua ini mah. Nah, habis Bem. Udah urusan gua ini mah. Gua mau nanya, mana Titi. Neng, abang mau tanya semalam. Itu siapa yang semalam di rumah? Lancong. Siapa sih bang? Yang semalam itu di rumah Neng itu Mamang Neng bang. Enggak, beda ah. Abang lihatnya beda. Neng jangan penggiringan opini dah. Bem, sama perempuan mah jangan marah-marah mulu atuh, Bem. Enggak, itu penggiringan opini abang nggak suka. Neng jujur aja itu siapa? Udah deh bang, Neng pusing bang. Udah Neng capek. Udah Neng, ayo kita. Gua jelasin, Neng. Enggak bang. Bem, udah Neng, Bem, mau biarin, kemana, Bem. Neng? Bem, Bem, udah Neng. biarin. Sabar, Neng, Bem, Neng. Bem, Bem, Udah, sabar. udah dulu aja, Neng. Ah, lu asal tahu aja ya. Kalau gua jongkok, biji gua napak ya. Bem, Awas tahu iya aja udah ya. tahu. Udah usah Neng. bangga lu kayak begitu. Ya, kayak begitu doang bangga. Neng. Ayo, ayo, udah biarin. Gue mah heran ya. Asal naikin video upload nih, dolarnya kuning melulu. Padahal mah orang ada adegan yang mesum. Orang ada, tapi dolarnya kuning mulu. Kenapa ya? Ah, ntar gue tanya si Kemet ah. Mungkin ada kesalahan teknis kali. Beli adegan itu, teaternya kali. Ah, ntar gue tanya. Si Kemet ntar gue tanya dah. Kemet. Udah nggak mau ngomong dari kan dulu lah. Bilang orang gila dah. Emang kesel tuh gue. Tapi biar bagaimanapun, gue harus tetap semangat berkreasi. Bodoh amat gue video gue ada yang nonton kayak mau kagak kayak mau sebodoh. Yang penting mah anak bini gue yang nonton. Kalau masalah komen mah itu mah udah biasa lu buat kemana? Udah biasa lu buat kemana? Ah, si Bonge. Nge. Awas, awas, dia. Si Bemo. Nge sini, nge. Kesini. Udah gua putus. Lagi lu beli sendal yang murah. Ya. No, si Jopi, no, nggak enak ini panggil. Ya, Ah. ya. Jadi ini tujuan hidup lo ketemu si Jopi. Lah nggak juga itu Bem, yang penting mah kita Makin Ini serem aja dia. dah, makin surem hidup kalau begini. Dia begitu-gitu juga teman kita, Bem. Udah gua putus lagi. Bingung ya asal gua dewekan. Belum pernah ada ngomong doa sama Adon. Dewekan bu jalannya. Udah gua putus. Udah, dewekan Bem lu. Ngapa? Ngapain, Bang? Kadang-kadang lu dewekan nge sekali berdua lu malanang. Udah gua putus lagi. Tadi bangga bener, bijinya udah napak ke bawah. Biji si Bemo. Iya. Percaya dong. Iya Gua sih. percaya bener. Gede dong biji pelernya. Lu ngapa manggil gua? Gua lagi mikirin Video kita nih. Kenapa? Asal kita upload nih video nih. Viewernya turun. Asal kita upload, viewernya turun. Harusnya lu sadar acting Lu lu, bukan kali masalah acting sadar. lu, Eh, lu Jo. pada acting lu yang Weh. kurang bener. Si Kemet sama si Gali kali ini. Jangan suka nyalahin orangnya. Orang boleh suudzon kayak gitu. Dosa tuh. Emang lu ngerti emang lu masalah acting sama inian? Action. Harus bekas gua itu. Nih, gua orang teater. Ceneh lah, itu bekas gua. Eh, Gua orang teater nih. Gua tahu gua masalah action sama ini acting. kan baru ya? Ikut Gua video itu kita ya? mah acting mah. Lu mau acting apaan sama gua? Coba lu acting apa? Job, video kita kan kebanyakan nangis. Acting nangis tuh kurang, Job. Nah, lu coba acting nangis. Lu bisa nggak acting nangis? Coba, Gimana? oke. Contohin. Kamu nangis. Lucu. Belum nangis aja udah lucu, Beb. Udah, Job. Job. Orang bukannya malah ikut nangis, malah ketawa ngeliat lu nangis. Coba lu jajal. Kurang, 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 kurang. Itu nasinya kurang. Tempo dijaga, tempo dijaga. Terus, lebih keras lagi, terus. Terus, lebih keras lagi, terus. Tempo dijaga, tempo dijaga. Ada yang lagi nangis dong. Mana? Itu lu. Terus, lebih keras lagi. Terus, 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 lebih keras lagi. Terus. Eh, Bang Jupi. Ini lagi gimana? Lu siapa yang lagi nangis? Itu orang gila. Ya, iya orang gila biasa kayak gitu, Bang. Kadang-kadang nangis, kadang-kadang ketawa. Ya, ini bahaya. Yuk, balik aja yuk. Beb, Jopi kemana, Beb? Mana dia? Kita dikerjain. Action gua ini bagus banget. Baik, bener lo. Action gua bagus banget, Di. Mana dia? Kerja bener lo. Lo.